Hi guys, it's your boy Sam Mavita. Titasowana kwa nthawi yayitali, musiku la lero ndabwera ndi funso lofunika. Kodi beat pa nyimbo ndiyofunika? Okay, tisanakambirane za izi, ndifuna tikumbusane kuti mu chaka cha 2020, nthawi ya lockdown, COVID itavuta kwambiri, Namadingo anayamba kukwapula ma mash up ndi oyimba osiyanasiyana. Mu nthawi imeneyi anthu ochuluka anavula zipewa navomereza kuti Namadingo ndi best artist ku Malawi. Koma pakupita kwa zaka, makamaka kufikira mu chaka cha 2024, zinapezeka kuti oyimbayo akumangogwiritsa ntchito beat imene ikumamveka yofanana, beat imodzimodzi yomweyo pa nyimbo zake zonse zimene akumatulusa. Komanso iyeyu akumakonda kupanga bend voice yake malo osafunikira kupanga bend. Kwa amene mmazisata nkhani zokhuza ndi zoyimba, ndikukhulupirira kuti mwandimvesa. Pakupita kwa nthawi anthu anayamba kung'ung'uza kuti Namadingo masiku ano akumapala, ndipo nyimbo zingapo Namadingo zinafikano pakuti mpaka nakumazidelete pa YouTube. Chisanzo ndi ija nyimbo ija amati Sugar. Kodi lero tikhonza kumanenabe kuti Namadingo akumapaladi? Koma chodziwikira ndi chakuti Namadingo ali ndi kuthekera konse kokonza mayimbidwe ake ndi kupanga ma collabo apamwamba ndi oyimba otchuka pa dziko lapansi, chifukwa zomuyenereza ali nazo. Leroli tiyeni tilankhule chilungamo, tiyeni timuze Namadingo kuti azikhala serious, makamaka pa ma beat a nyimbo zake. Kunena zoona, beat osamayiphwekesa, chifukwa imafunika ikhale yopereka chikoka komanso yonyamula mitima, kuti anthu akamamvera nyimboyo azimvadi kuti apa pali instrumental, apa pali beat, apa panagwiridwa zida. Tiyeni tione zima beat za oyimba uyo amene dzina lake ndi Onesimus. Ma beat a nyimbo za Onesimus zimachita kumveka patali kuti olo uli kutali kwambiri, olo uli kutulo, umachita kudziwiratu kuti nyimbo iyo ndi Solomon, ndipo iyo ndi Panado, nyimbo iyo ndi Why Do Me So, ndipo nyimbo iyi ndi Controller. Nyimbo za Onesimus, olo asanayambe kuyimba mawu, beat yokhayo umachita kudziwiratu kuti nyimbo iyo ndi Easy Baby, ndipo iyo ndi Mr Nobody. Ndiye pa nkhani ya ma beat apa pali oyimba uyunso uyu wa Phalombe Music. Nyimbo za mkuluyu, kuti umvere beat yokha, imakhala mwina kwa a minute oyimbayo asanayambe kuyimba mawu mu nyimboyo. Sungathe kudziwiratu kuti nyimbo iyi ndi yakuti, chifukwa chakuti nyimbo zake zonse beat yake imamveka mofanana. Nyimbo monga Undikwatira, Atambwali, Galundine, Bajeti, Izathera Mapenalty, nyimbo zonsezi beat yake imamveka yofananafanana ndithu. Imangosiyanisa ndi nyimbo chifukwa cha nkhani zimene zili mu nyimbozo, koma beat ndiye imangokhala imozimozi mu nyimbo zake zimene ndi ma hit ake onse. Tiyeni tipite pa Tanzania apa. Mwachisanzo, nyimbo za oyimba Diamond zimatenga zikangoyamba, beat yokha umachita kuziwa kuti nyimbo iyi ndi yakuti. Olo atangoti akumenya beat yokha kwa 1 minute, audience yonse akakhala pa show imapezeka kuti yayamba kuyimba nyimbo ija iye asanayankhule mawu nkomwe, chifukwa chakuti ma beat a nyimbo zake amakhala osiyana. Nyimbo za Diamond Platnumz umachita kuziwa pa beat olo uli kutulo, olo nyimbo idzakhala kuti ikumvekera patali, kungomva beat yokha umachita kuziwa kuti nyimbo iyi ndi ya Salome, nyimbo iyi ndi ya The One, ndipo iyo ndi African Beauty, iyoyo ndi Utanipenda, ndipo iyoyo ndi Eneka. Nyimbo zake zimachita kumveka ndithu mosiyana ndi nyimbo zonse, makamaka tikabwera ku nkhani yokhuzana ndi ma beat. Pali zisanzo zambiri zimene tikhonza kuyika, monga mwachisanzo nyimbo za oyimba uja amene amatchedwa kuti Fred Malawi, nyimbo ya Nyumbamo, Naje, Asavimbi, Serina. Nyimbo zonsezi ma beat amangokhala obwerezabwereza. Beat yake imangokhala imozimozi. Chimene chimasiyanapo zimangokhala nkhani zimene zimamveka mu nyimbozo basi. Taonani nyimbo za Harmonize. Nyimbo za Harmonize ikati yayamba, ngakhale utakomoka, ukhonza kumaziwa kuti beat imene ikulirayo ndi beat yakuti yakuti, ndipo iyiyi, iyi ndi Kwangalu, ndipo iyiyi ndi Ayola, iyoyo iyo ndi Single Again, ndipo iyo ndi Happy Birthday, Matatizo, Never Give Up, ndi nyimbo zonse zosiyana zimene timazinyadirira. Mayambidwe a beat yawo sakhala ofanana, ndipo kayimbidwe, even mayalidwe, amamveka kuti apapa apa pali kusiyana kwakukulu ndithu. Ena apa azinena kuti Namadingo ndi doc, so monga doc he know what he is doing. Ndipo tintiyankhule chilungamo, dzina la Namadingo panopa lili mkamwamkamwa, ndipo ndi mmodzi mwa anthu ozindikira amene adakali moyo ku Malawi panopa. Ndiye popeza mafanzi ake ambiri mukhonza kubwera mu ku inbox ndi kumangomupopa pa zina zilizonse chifukwa chakuti inuyo mmamukonda, mwina tingosiya chilungamotu, koma mukuchidziwa. Ena akhonza kumayankhula kuti nyimbo za uhule kapena mwina nyimbo zakumowa ndi zimene zimafunikira kuti ma beat azisokosa kapena azikhala otenga mitima, koma iyeyi Doc amayimba nyimbo za uzimu. Ena akhonza kumayankhula kuti mukufuna Doc azipanga ngati Onesimus, kapena mwina ena akhonza kulankhula kuti mukufuna Gibo azimba ngati Diamond Platnumz, mukufuna Fred Malawi azimba ngati Harmonize. Komatu chimene mukhonza kuzindikira bwino komanso chimene tikufuna kuwunikira apa ndikumvesesa pa nkhani yokhuzana ndi beat kapena ma instrumental. Izi ndi nkhani zimene tikukamba panopa. Ena pano aziyankhula kuti iyi ndi gospel beat, sizosokosa, zimakhala za simple ndi message yamphamvu. Eya, mukulondola, komatu kuli Miracle Chinga uku amayimbanso gospel yomweyo, koma nyimbo zake zimakhala ndithu ma beat ake omveka kuti ya awawa ndiye ndi ma beat. Ena muziti Onesimus komanso ena wapereka chisanzowo, nyimbo zawo ndi zachikunja, ma beat ake amakhala otero kumene, komano anaswa nyimbo monga Miracle Money nthawi imene anali ku mpingo wa ECG, ndipo nyimbo ya Miracle Money imamveka ndithu munyamula mtima, ndipo palibe wina aliyense amene akhonza kususa izi. Nkhani yayikulu ndiyokuti Doc, tikufuna ma beat a nyimbo zanu azikhala amoyo, onyamula mitima. Inu Agibo Pearson, Fred Malawi, ndinu anthu amene timakukondani kwambiri pa Malawi. Nyimbo zanu zimamveka zopasa chikoka, komabe at least tiyeni tizisiyanisa tikamamvera nyimbo zanu ndi nyimbo za Phwanyaphwanya Boys. Mmatipasa ma hit, mwakhala mukutipasa ma hit. Chimodzi mwa icho chimene tikufuna, at least titakhala nokuti tsiku lina lake tizawerengeko ma comments m'ma post anu, anthu akuyamikira kuti mwabwera ndi beat yosiyana. Langa dzina ndi Sam Mavita, timapanga za entertainment. Izizi ndiye mukudzidziwa bwino. Mutapanga subscribe chikhoza kukhala chinthu cha mtengo wapatali. Onani mavidiyo ena awiri awa, akuthandizani nkhani kuti muyimvetsese bwino. Chitani subscribe ngati video mwayikonda. Yeah, something like that.